дезаш йола моттиг хьо дӀаэтта а этта, хьо новкъост ца хилча, малагӀа бусалба саг хул хьо? Даьла дина оагӀув хьалаца езаш йола моттиг яхаш. Даьла дина хьалаца езаш йола моттиг из эггара чӀоагӀа бусалба сага ший гуча ваккха езаш йола моттиг я из. Цу метте хьо гуча ца вале, ираз дайнад хьа. ХӀана аьлча, цу метте уже гуча вала хьо бусалба саг вий, действительности, бокъонца иман дилла саг вий хьо. ПаргӀато йолча хана, цхьа проблема йоацача хана, бусалба нахаца ва со яхаш, цхьа проблема, хало еначул тӀехьагӀа, бусалба наха дӀагаьна волаш, уду-удаш, иштта лелаш вар, из вац иман дилла саг. Бокъонца цӀена иман дилла саг из вац. Иман дилла саг ва, хало йолча хана, аьттув йолча хана, даиман бусалба нахаца вар. Даиман Даьла дина оагӀув лоацаш вар, из ва действительности иман дилла саг. Цудухьа Дала амар ду: «وتعاونوا على البر والتقوى», дика хӀаман тӀехьа, Даьлах кхерара тӀехьа шоайла гӀо-новкъостал де. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», къа хилара тӀехьа, моастагӀал хулаш дола хӀаман тӀехьа шоайла новкъостал ма де, йоах АллахӀа. А ер аят, хӀанз укх аятаца тахан Дала динах доккха йоах, цхьаболча нах хьалаьцачул тӀехьа Дала. Лакхавола АллахӀа хьога амар деш дола, из амар кӀалдита, хьога нахьи деш дола хӀама чувежав хьо. Наха воал ца воалаш, хьарам хӀама хьаду Ӏа тахан. Деллахьа, наха воаллацар со аьнна, тӀаккха вела вале дӀавода хьо хьо хьарам хӀама хьадаьчул тӀехьа. ЧӀоагӀа опасни хӀама да из. ХӀана аьлча, хьога лакхавола АллахӀа нахьи ду, гӀо ма де йоах хьарам хӀаман тӀехьа. Наха ца оалаш хьарам хӀаман тӀехьа хьо гӀо де эхьтаж йола тӀехьа, лакхавола АллахӀа эхь ца хетар ма дий из. Лакхавола АллахӀ хьона эхь хетаре, АллахӀ везар, АллахӀа моттиг хьа дег чу лакхагӀа латташ яле, цу уж нах раьза бе АллахӀ эгӀазвугвар Ӏа. Нагахьа санна хьо уж нах раьза бе варе, хьарам хӀама хьа а де, АллахӀ эгӀазвугвар, АллахӀа моттиг хьа дег чу лоха латтар ха деза. Цудухьа хьарам долаш дола хӀама, бидӀат долаш дола хӀаман тӀехьа бусалба саго гӀо де йиш яц, нах раьза бар духьа. А, со хьарам хӀама дергдолаш вац, со бидӀат долаш дола хӀама дергдолаш вац, укх хӀаман тӀехьа гӀо-новкъостал дергдолаш вац, хӀана аьлча со бусалба саг ва. Со эггара хьалха АллахӀа амара мутӀахьа ва, цудухьа ер хӀама дергдолаш вац, иштта ший позици Ӏооттае еза иман дилла саго. Иштта ца хилча, иштта кӀалтӀара волаш хургва из, مذبذبين بين ذلك аьнна. Цигахьа воацаш, укхазахьа воацаш, кӀалтӀара волаш, тахан укхазахьа волаш, кхоана цигахьа волаш, ший цхьа позици йолаш хургвац. Цудухьа чёткий позици хила еза иман дилла сага. Цудухьа лакхавола АллахӀа дӀахо йоах: «واتقوا الله», Даьлах кхералаш йоах. Хьажал, оаш хьарам хӀама хьаду йоах, шоайла хьарам хӀаман тӀехьа шо гӀо деш дале, «واتقوا الله», Даьлах кхералаш йоах. «إن الله شديد العقاب», боккъала АллахӀ ший Ӏазап чӀоагӀа долаш ва шоана. АллахӀа ший Ӏазапаца кхерам лу иштта хьал долаш вола сага. Иштта кхыча метте йоах лакхавола АллахӀа: «والذين كفروا بعضهم أولياء بعض». Ай, укх аятагахьа валлахӀи чӀоагӀа хьехам ба иман дилла наха. Кераста нах йоах, царех цхьабараш вокхарна новкъостий ба уж йоах. Кераста нах шоайла новкъостал деш ба уж, бусалба нах, къаьстта бусалба наха духьал моастагӀал деча хана, бусалба наха духьал тӀом беча хана, бари кераста нах, ер истори мел латта даиман вӀашагӀбетталуш ба уж. ХӀана аьлча иблиса тоаба я из. Цудухьа иблиса уйлаш а кхувсаш, бари уж вӀашагӀкхета из хьарам хӀаман тӀехьа бусалба наха зулам деча хана. Духьа лакхавола АллахӀа хоам бу, уж шоайла новкъостий ба шоана йоах кераста нах. ТӀаккха укх аятаца вайна хьалуш бола пайда малагӀа бар ба, уж шоайла новкъостий хилча, оаш ма лувцалаш кераста нах новкъостий. Шоай новкъостий ма белаш кераста нах. ХӀана аьлча цар кӀалдутаргда шо, цар тийшаболх бу шоана. ХӀана аьлча шоай керастал корта гӀерт шоана, иман ӀотоӀаде, Даьла нур дӀадоаде гӀерташ ба уж кераста нах. ДӀахо йоах АллахӀа: «إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير». Нагахьа санна оаш из ца дой йоах, «إلا تفعلوه», яхаш Ӏаламнаха йоах, нагахьа санна шо шоайла гӀончо ца хуле, шо шоайла гӀо деш ца хуле, ва иман дилла нах, «تكن فتنة في الأرض», укх лаьтта букъа тӀехьа фитнат хургда шоана. Нагахьа санна шо шоайла гӀо деш ца хуле, укх лаьтта букъа тӀехьа фитнат хургда шоана, «وفساد كبير», боккха бохам хургба шоана. А фитнат хургда яхар боккха бохам хургба яхар хьаэтта латташ да-кх из. Бусалба наха шоайла гӀо ца дар, бусалба наха Даьла дина гӀо ца дар, из оагӀув цар кӀалйитачул тӀехьа доккха фитнат хьахиннад. Эггара доккхагӀа долаш фитнат да тахан ширк дӀа-хьа дажар, керастал дӀа-хьа дажар, керастало, ширко лакхера моттиг лацар, из керастало, ширк леладеш бола ахӀлой, уж бусалба наха тӀаоттар, цул доккха зуламе, цул доккха фитнате, цул доккха зе дац укх Ӏаламо. Эггара доккхагӀа долаш, эггара йоккхагӀа йолаш унижени бусалба наха дукхача керастал дий, цу керастала ахӀло уж шоайна тӀаоттар. Цул йоккха унижени яц укх Ӏаламнаха, бусалба наха дукхача бе. А из бахьан малагӀа дар да? Бусалба наха дина оагӀув хьа ца лацар, бусалба наха шоайла гӀо даргахьа йола оагӀув хьа ца лацар. Цудухьа укх аята тӀа а товжа Ӏаламнаха важиб даьнна аьннад бусалба нах шоайла гӀо дар, бусалба нах Даьла дина гӀо дар, Даьла дина оагӀув хьалацар, бакъдолча хӀаман оагӀув хьалацар, бокъонна тӀа хьо латташ вале нагахьа санна, хьа хӀама мишта хила дезаш да, хьо нагахьа санна действительности индала саг вале, хьай цӀагӀара хӀама дий, хьай цӀагӀара хӀама чӀоагӀа Даьла дина хӀама хьалдоаккхаш хила веза хьо. Ер АллахӀа динца хоттаденна хӀама да, ер са цӀагӀара хӀама да. МалагӀа хӀама хьалдоаккхаргда аз? Даьла дина хӀама хьалдоаккхаргда. Ер хӀама лораде гӀоргва со, ер хӀама лорадара тӀа со нагахьа санна дӀакхалхе, Даьла дина тӀа дӀакхалха ва со, шахӀид ва со. Иштта хиннад Элчан асхьабий хьал, иштта хиннай цар уйла. Уж ара мел болча хана Даьла дина гӀо де гӀерташ, иштта хьал долаш хиннаб уж. Кхыча метте лакхавола АллахӀа йоах: «يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم». Нагахьа санна оаш АллахӀа гӀо дой, йоах, хьай иман дилла нах, ай, Даьла дина оаш гӀо дой, «ينصركم», АллахӀа шоана гӀо дергда шоана, «ويثبت أقدامكم», тӀаккха АллахӀа шун когаш чӀоагӀдергда шоана. Ай, Даьла дина хьо гӀо де эттача, де АллахӀа болх тӀабилла, укх лаьтта букъа тӀа мел волаш вола саг хьона духьал ваьнначул тӀехьагӀа, зулам хургда хьона, е цхьа бохам бе воалл, ер де воалл, ер де воалл хьо аьнна, ну, хьай хьадеш вола хӀама нийсдолга хов хьона, хьай Даьла дина гӀо деш волга хов хьона. ТӀаккха лакхавола АллахӀа хьона луш бола кхы малагӀа бар ба, «ينصركم», АллахӀа гӀо дергда шоана, йоах. АллахӀа ваӀда, АллахӀа яь йола чӀоагӀо хьо тешаш веце, иман дилла мишта хул хьо? ХӀана аьлча, иман дилла нах Даьла аяташта тешараш ма бий, Даьла яь йола чӀоагӀо. «ينصركم» аьлча, тахан, может, кӀезига кӀалвиса мег хьо, тахан цхьа кӀезига бала тӀакхача мег, но лакхавола АллахӀа хьона гӀо дергда аьнна хилча, АллахӀа кӀалвитаргвац хьо. «ويثبت أقدامكم», тӀаккха АллахӀа когаш чӀоагӀдергда хьа. Хьо нагахьа санна цхьа халон хьо, хало хьаэтта йолча, эггара хьалхара йолча хало хьона дӀататта моге, цунна дӀачакхвала хьа низ кхоачаш хьо вале нагахьа санна, нахо лакхавола АллахӀ дӀачӀоагӀоргва хьо. Нахо тӀехьа тӀайоагӀаш халонаш аттагӀа хургья хьона. Хьалхара йолча халон дӀачакхвала веза хьо эггара хьалха. Из халон дӀачакхвала хала хургда хьона, но цул тӀехьагӀа АллахӀа чӀоагӀоргва хьо. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, иман дилла нах мишта хила беза дувцаш йоах: «ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة». Бусалба сага тӀера цхьа гӀайгӀа дӀаайъяь волаш вола саг, кхоана къематдийнахьа лакхавола АллахӀ къематдийнахьа хургйолаш йола гӀайгӀагӀа цхьа гӀайгӀа дӀаайъергья хьона цунна тӀера. ТӀаккха ер боккха ба ер тахан бусалба сага тӀера бала дӀаайбеш вола сага. Ну, ер хӀама мишта да тахан? Цхьа бусалба сага тӀера бала дӀаайбаьб, бусалба сага, бусалба веший оагӀув лаьцар ахь, е бусалба сага цхьа гӀулакх даьд ахь. Тахан Ӏа гӀулакх даьчул тӀехьагӀа нагахьа санна кхоана хьо из хӀама дувцаш вале, кхоана, Даьллахь, да, бусалба вешийга гӀулакх даьдар аз яхаш, хьо моллагӀчунга из дувцаш вале, хьай хӀама доадар Ӏа. ХӀана аьлча тахан хьаийцар Ӏа дунен чу хьай даь долаш дола цун гӀулакх. Кхоана къематдийнахьа хӀама кхоачаргдац. Ну, хьо действительно АллахӀа духьа нагахьа санна хьо из хӀама даь вале, Даьла духьа, цу бусалба вешийга хьо гӀо даь вале, тӀаккха кхоана къематдийнахьа лакхавола АллахӀагара боккха маьл эцаргба. Кхоана къематдийнахьа лакхавола АллахӀа хьона тӀера гӀайгӀа дӀаайъергья хьона. Амма ер хӀама даьд аз, Даьла духьа даьд аз яхаш хьо из дувцаш лелаш вале, цох хьабала пайда бац. Даже хьа цу бусалба вешийца цхьа скандал хӀама хинначул тӀехьагӀа, йоах Ӏаламнаха, ма дувцалахь, йоах, хьай цунна даь долаш дола гӀулакх. ХӀана аьлча, Даьла духьа хургдац хьа, доадергда Ӏа из, йоах. Хьай даь долаш дола гӀулакх хьайнеи АллахӀаи юкъе диталахь. Кхоана къематдийнахьа цу хьай даь долаш дола гӀулакха тӀехьа АллахӀа хьайна маьл лургболаш. ДӀахо Элчано йоах: «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه». АллахӀ ший лаьна гӀо деш ва хьона, цун лай ший вешийга гӀо деш мел волча хана. Хьай бусалба вешийга хьашт кхоачашдеш хьо мел волча хана, АллахӀ хьона гӀо деш ва хьона. Бусалба вежарий, тахан динах доахтар цхьацца болаш бола бусалба нах ба-кх вайна, бусалба наха гӀо де хьадувла аьнначул тӀехьагӀа, отмазкаш лехаш, хьа ца боагӀаш, цхьацца бахьанаш лехаш. ТӀаккха тахан хӀанз иштта цар хьал хинначул тӀехьагӀа яхар, малагӀа бусалба дин тоалургда яхар, бусалба да тхо яхаш бола, Даьла динах кхийттад тхо яхаш бола, наьха хьал иштта хилча яхар, бусалба дина гӀо де хьадувла, миска наха гӀо де хьадувла, Даьла дина гӀо де хьадувла, Даьла дина оагӀув лаца, бусалба наха поддержка еш моттиг я аьнначул тӀехьагӀа, хьа ца воагӀаш вола саг цхьацца ши кепик мах йоацаш йола отмазкаш, уж леха-лехаш, тӀаккха иштта волаш вола сага иман ийша иман да из. Иштта волаш вола саг действительно укх къамаьлаца иман дуллаш вац. ХӀана иман дуллаш валаре, валлахӀи, хьо хьай бусалба вешийга на практике долаш ма да из. Хьо хьай бусалба вешийга действительно АллахӀа духьа гӀо дергда-кх аз хьона аьнна хьо эттачул тӀехьагӀа, бусалба наьха хьашт кхоачашде, лакхавола АллахӀа хьа хьашт кхоачашдергда, лакхавола АллахӀа хьа хьашт атта бергба хьона.